Handphone dinonaktifkan. Shalom, Bapa Inang na maposo, sonai age dakdanak sikola minggu, sadari on marpesta olob-olob do hita, saresort Polonia, ai ma dalam rangka mangkamalaskon na dob 117 tahun pardas ni Ambilan Na Madear i tanoh Simalungun. Ase paima ipungkah hita ibadahta, dear martonggo hita ibagas uhurta. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Amen. Ham Jahowa, ise do na boi tondok bani lampo-lampomu? Ise do na malo marianan bani dolokmu na pansing in? Ai ma halak na so panurakan bani parlahouni, sidalankon hapintoron, halak siluarhon na pintor ibagas uhurni, na so manrisai marhitei dalanni, na so mangkorjahon na jahat dompak hasomanni, anjaha na so parohkon habadoron bani singkutani. Na mangkagigihon halak na pinabali, tapi na pasangapkon halak na mangkabiari Jahowa, na so mosei ia humbani bijani, age rugi ia marhitei ai. Halak na mangkorjahon na sonai ai, seng anjai targompang sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu Tuhan, na marmuduhon goluhnami, ampa na patalupkon hanami boi tondok bai lampomu, age i tongah-tongah pandemi COVID-19. Ibere Ham do bannami hata hagoluhan, na manogu-nogu hanami ase totap marhabiaran hu Bamu, ronsi sadokah ni dokahni. Sadari on, hanami kuriamu GKPS saresort Polonia, mangkamalaskon 117 tahun pardas ni Ambilan Na Madear i tanoh Simalungun. In ma na manondangi anjaha paliharhon halak Simalungun, lambin mandai dalan hasintongan in. Ajari Ham ma hanami, ase parsombahonnami on sadalan bani harosuh ni uhurmu. Jalo Ham ma tonggonami on, ibagas Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Marjumbalang do goran ni Naibata, halani ai puji hita ma Tuhan Naibata, haganup jolma, sai marsombah, anjaha mangkagoluhkon hata-Ni in. Dodingkon hita Haleluya nomor 407, ayat 1 das hubani ayat 2. Ningon do marsombah bani Naibata, puji ma Ia, pargogoh do in. Dodingkon hita ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak, anjaha parholong ni uhur hubani haganupan jolma. Domma ihatahon Ham, ase totap hanami marhasadaon, manggoluh ibagas damei ampa marsihaholongan. Hape gati do hanami margoluh ampa marpambahenan na so iarsuhkon Ham. Gati pambahenan nami, parsahap nami, mambobai hasoman hubani na hurang dear. Maidop ma uhurMu bannami, Ham Naibata, romban hubani dear ni layakMu. Sasap Ham ma panlanggaron nami, romban hubani dear ni idop ni uhurMu. Purihi Ham ma hanami pansing tumang humbani hajahaton nami, anjaha paborsih Ham ma hanami humbani dosa nami. Ai mangahap do hanami bani panlanggaron nami, anjaha tongtong do soson i lobei nami dosa nami. Tompa Ham ma uhur na borsih ibagas diri nami, Ham Naibata, anjaha bere Ham ma bannami tonduy na baru anjaha na totap. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagabaga pasal hasasapan ni dosa. Ai mosor pe sagala dolok, anjaha dugur sagala butu-butu, tapi idop ni uhurhu seng anjai mosor humbam, anjaha padan pardamean na humbakku seng anjai morot, nini Jahowa na maridop ni uhur bam. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Domma isasap Tuhanta Jesus Kristus dosa pakon panlanggaronta, halani ai patut do hita martarima kasih, marhitei na mandodingkon mantinni in do hape padan ni Tuhan Jesus, pamalas uhur tene bai ganup na tinobus. Dodingkon hita Haleluya nomor 448, ayat 1 das hubani ayat 2. Sai jalo Ham Tuhan in na gabe siparmahan, baen hatengeran do in ronsi na ondos padan. Dodingkon hita ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni ganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari bogionta persembahan vokal grup Sikola Minggu GKPS Resort Polonia. Atas kasih-Mu. Paima imasuki hita acara khusus olob-olobta sadari on, sai roh ma hita haganupan, riap mangolobkon ambilan na ondos banta. Puji hita Tuhan marhitei doding Haleluya nomor 499 ayat 1 das hubani ayat 3. Paulak hosah loja, jalo ma hata ni Tuhan, pasiang paruhuran, sai totap marpangarapan. Dodingkon hita ayat 3. Gereja Kristen Protestan Simalungun GKPS, Pimpinan Pusat GKPS, Ephorus Pendeta Martin Rumanja Purba, Sekretaris Jenderal Pendeta Paul Ulrich Munte. Nomor 385-3/PP-2020. Hal tonah ni Pimpinan Pusat GKPS bani Pesta Olob-olob Resort tahun 2020. Pematang Siantar, 1 September 2020. Na hinaholongan haganup kuria GKPS, tiba pandita resort bani iananni bei. Nasiam hasoman saporsayaon ibagas Kristus, idop ni uhur ampa dame ma bani nasiam i tongah-tongah ni ari na mapansing, anjaha gok malas ni uhur bani panorang on. Bani pesta olob-olob resortta sadari on, isisei hanami do nasiam marhitei surat parmahanion, khususni bani suasana pandemi COVID-19 nuan on. Domu hujin piga-piga panotap na sihol padason humbannami hubani nasiam ai ma. Na parlobei, i tongah-tongah ni bagei barita bolon na manosak paruhuranta, domu hubani COVID-19, botoh hita ma paboa Ambilan Na Madear pasal Jesus Kristus na dob 117 taon ondos banta, totap do lobih relevan janah banggalan humbani haganupan ai. Halani ai, selaku kuria ni Tuhan, maningon mampu do hita mangidah parharasibanggalan i atas ni hamaholon na idompakkon hita nuan on. Janah mambahen na masa on gabe kesempatan banta mambagihon pangarapan na adong banta ibagas Jesus Kristus. Hita manggoluh lang songon halak na so marpangarapan. On ma Ambilan Na Madear na talup siolobkononta. Hata ni Naibata bani Daniel bindu 12 ayat 3 mangkatahon: Halak siparuhur marsinondang do songon sondang ni langit, anjaha sidea na manogu-nogu buei halak hu hapintoron marsinondang do songon bintang ronsi sadokah ni dokahni. Ase bani pesta olob-olob on, haganup ma hita marlumba-lumba mambagihon holong pakon pangarapan. Paduahon, tahun 2020 on igoran hita do tahun kepemimpinan yang berkarakter banta. Na tang iporluhan i tongah-tongah ni krisis pakon situasi na borat, ai ma tokoh pemimpin atap pambobai. Halani ai tardilo do haganup hita gabe pemimpin, janah sihol ma hita gabe pambobai na berkarakter, janah totap optimis. Na parlobei, janah na tang siporlunan sipataridahkononta selaku pemimpin ai ma, totap torang maruhur mandompakkon na masa, lang panik atap gobir, ase ulang golap pangidah, janah lepak mambuat haputusan. Ambah ni ai, paingat hita ma homa hasoman jolma, paboa ibagas kuasa ni Naibata do sagala na masa, halani ai lang porlu gobir anjaha mabiar. Na patoluhon, horja ni Naibata lang ongga sonto, tapi totap do mardalan i tongah-tongah ni sagala na masa. Halani ai situasi COVID-19 on, ai ma sada kesempatan banta laho marsinalsal i tongah-tongah ni na golap, marhitei hasirsironta marpambahenan, mangurupi hasoman, janah manumpaki horja pangidangion i kuria ni Tuhan. Selamat olob-olob ma hubani nasiam, totap ma hita marpangunsandean bani idop ni uhur ni Tuhanta, ase jumpahan gogoh pakon pangarapan hita rombang mandompakkon sagala na masa. Salam pakon tonggo nami Pimpinan Pusat GKPS, Pendeta Martin Rumanja Purba Ephorus, Pendeta Paul Ulrich Munte, Sekretaris Jenderal. Markoor kanon olob-olob do hita, sai bobai. Grup pertama Hang Tuah, grup paduahon Padang Bulan, grup patoluhon Sola Gratia, grup paopathon Tanjung Rejo. Holi dodingkon hita pertama ganupan sahali, baru na paduahon holi na parlobei Hang Tuah, Padang Bulan selanjutni. Jadi Sirsir ma hita ganupan kuria mandihuti, age nasiam bapa inang, pemuda, sonai homa sikolah minggu na adong i rumah ni be, ase rup jongjong ma hita. Mi. Hundul ma hita kuria. Mardingat 117 tahun na dob in, marhite RMG mangutus salah seorang misionaris na margoran August Theis mangidangi i Pamatang Raya. Ibandingkon daerah Tapanuli Utara, daerah Simalungun agak terlambat menerima datangnya agama Kristen. Ijia hagolapan do manrungkub tanoh Simalungun. Adong pe halak Simalungun iparjabolon isap-isap ni dagingni, ai ma pariah-riahon, habutakon, goluh na so marante, marnaibata na legan, hadatuon, parmusuh-musuhon, partinggilan, parsimburuon, ringis ni uhur, uhur haut, parbolah-bolahan, parlegan-leganon, subil, parmabukon, marpoya-poya, ampa na usih hujai. Di Pamatang Raya, saat zending masuk, penguasanya adalah Tuan Hapoltakan, Tuan Sumajan Saragih Garingging, yang merupakan anak Tuan Ronda Haim. Tuan Hapoltakan menyambut baik kunjungan Pendeta Nommensen di Pamatang Raya dan mempercayai ucapan Nommensen bahwa zending akan membuka sekolah di Raya. Ia memberikan tanah miliknya untuk kegiatan zending. Kemudian Tuan Hapoltakan ikut mendorong rakyatnya menempuh pendidikan di sekolah-sekolah zending dan mendirikan poliklinik yang dilengkapi dengan petugas-petugas kesehatan berkat kerjasama dengan pemerintah. Demikianlah dari waktu ke waktu, orang Simalungun mengenal pendidikan dan kesehatan yang membuatnya semakin mengenal dunia dan menempatkan diri di tengah berbagai hal. Memasuki bulan September 2020, kami mensyukuri 117 tahun Injil di tanah Simalungun dan secara khusus di GKPS Resort Polonia. Tahun ini sungguh berbeda ketika COVID-19 menyerang dunia. Virus yang tidak mengenal usia, siapa saja bisa tertular, bahkan menularkan. Jika masing-masing kita tidak disiplin mematuhi protokol kesehatan yang telah ditetapkan oleh pemerintah. Kami tahu setiap jiwa pasti sudah rindu, ingin beribadah, melaksanakan berbagai kegiatan gerejawi bersama-sama saudara seiman di rumah Tuhan. Namun kami harus berdamai dengan COVID-19 dengan memutuskan bahwa biarlah olob-olob resort tahun ini hanya kami rayakan di rumah saja dengan panduan ibadah live streaming. Toh, ibadah yang demikian pun tak akan mengurangi syukur kami kepada Sang Pencipta. Kami tahu, ya Allah, Injil yang telah menerangi kehidupan kami 117 tahun silam adalah kekuatan orang percaya di sepanjang zaman. Namun, kami menyadari bahwa begitu rapuh dan lemahnya tubuh jasmani kami yang masih rentan ini dengan konflik di resort ini membuat hati kami retak. Hubungan di antara kami pun dingin. Mangidah situasi ai haganupan, namin mela do hanami, Tuhan. Kami masih sering reaktif menghadapi apa yang terjadi di sekitar kami. Kami harusnya bisa mengelola emosi kami dengan baik dan tepat, sehingga tak menambah masalah baru di depan. Maidop ma uhurmu bennami, ale Jahowa. Maidop ma uhurmu bannami, Tuhan. Ajari Ham hanami, ase lambin matoras pargoluhannami mandompakkon aha na masa bani goluh on. Proses waktu akan melatih setiap pribadi kami untuk mengandalkan kasih-Mu saja, untuk bisa saling memulihkan, saling mengampuni, saling menerima, saling mengingatkan satu sama lain menuju pribadi yang lebih baik dan menyenangkan hati-Mu. Kami percaya kami sedang melewati fase ini, sehingga damai yang kami rindukan itu akan menjadi kebahagiaan dari hidup kami yang tak akan pergi tanpa seizin-Mu, Tuhan. Terima kasih atas perkenan-Mu memakai setiap kami menjadi alat-Mu memberitakan tentang Injil Kerajaan Allah yang sedang berlangsung di sini dan masa mendatang. Bimbinglah kami, Tuhan, memberitakan Injil yang akan membebaskan setiap belenggu dan merangkul kerapuhan kami berjalan di jalan kebenaran-Mu. Amin. Amin. Riap ma hita martonggo. Bamu ma Tuhan Naibata, Bamu ma sagala puji-pujian pakon hormat nami. Halani idop ni uhur ni Tuhan in do, na tongtong mangiring-iring hanami bani sadari on. Hanami Resort Polonia boi mamuji pasangapkon goran ni Tuhan marhitei olob-olob Resort Polonia na iadongkon bani sadari on, Tuhan. Hanami marmegah, Tuhan. Hanami mangkatahon tarima kasih na banggal hubani Tuhan Naibata. Halani Tuhan na manurut juak-juakmu, Pandita Agus Tais, roh hu Simalungun, mangambilani halak Simalungun, mambahen halak Simalungun manggoluh ibagas goluh na baru, goluh na lihar ibagas Jesus Kristus, mangajari, mambahen pentar halak Simalungun, manambari gabe sehat angkula ni halak Simalungun. Marhitei in, Tuhan, 117 tahun na salpu, GKPS secara keseluruhan bani bulan on boi mangkamalaskon, boi mangolobkon Injil na domma das hu Simalungun. Tarima kasih ma Tuhan, halani na domma dilihar humbani Tuhan Naibata. Buei ma halak Simalungun na pentar. Buei ma halak Simalungun na mangurusi hata ni Tuhan. Janah buei do homa halak Simalungun na terpanggil gabe juak-juak ni Tuhan. In haganupan Bapa, Ham na mangkaholongi hanami, Ham na mangkaholongi Simalungun, Ham na mangkaholongi GKPS, halani in boi hanami marolob-olob, mamuji-muji pasangapkon Tuhan Naibata. Sonin hanami i Resort Polonia on Bapa. Bani situasi na terbatas, lang songon bani tahun-tahun na salpu. Hanami marpesta-pesta mangolobkon in Tuhan. Tetapi hanami lang adong ibaen hanami marpesta. Tetapi boi balakon hanami markebaktian, mangkamalaskon ibagas situasi na sederhana, na terbatas on Tuhan. Nai patuduhkon Ham hanami ase tongtong hanami marmalas ni uhur, janah mangidah hinabanggal ni holongmu hubani hami haganupan Tuhan. Halani in Bapa, hanami na mangambil bagian bani panorang on, bani pelayanan on Tuhan. Humbani Bapa Pandita, siparagenda, siboan doding, song leader, na mangisi acara haganupan. Termasuk ma hasoman nami tim multimedia ase dear mardalan. Boi inikmati anggota ni kuriamu Tuhan i Resort Polonia on i rumah ni bei. Atap pe ija pe sidea Tuhan. Anggo ibagas na hurang jorgit angkula ni sidea boi sinikmati dia sidea kegiatan malas ni uhur olob-olob kuria Resort Polonia on Tuhan. Age pe i rumah sakit tibal, age pe i rumah tibal halani hagalekon ni angkula ni sidea Tuhan. Baen Ham ma in Bapa gabe malas ni uhur. Baen Ham ma in Bapa patubuhkon haporsayaon ni sidea. Ase tongtong sidea na ibagas na boritan, na ibagas na pergumulan, mangajamkon goran ni Jesus Kristus. Ase sidea mandapotkon hamalumon, kekuatan na baru, semangat na baru na mandompakkon hagoluhan ni sidea, menghadapi segala pergumulan tantangan ni sidea, termasuk sakit penyakit Tuhan. Idingat hanami hasoman nami parhorja ni Tuhan, Sintua John Ridder Purba, Sintua Nyonya Kimmer Saragi boru, Nyonya Kimmer Damanik boru Saragi. Atap ise pe hasoman nami na ibotoh hanami bani panorongon Tuhan. Tuk do kuasa ni Tuhan Naibata, tuk do hagogohon ni Naibata marhite olop-olop sadari on. Ase sidea mandapot hamaluman semangat na ihadapi sidea Bapa. Ase ulang gobir sidea, ase ulang gabe talu semangat ni sidea marhite sakit penyakit na ihadapi sidea Tuhan. Tuhan, bani situasi pandemi corona on, domma adong usaha-usaha ni pemerintah nami laho memberhentikan penyebaran virus corona on Tuhan. Tarima kasih Tuhan, ase tongtong mo hanami martonggo hubani pimpinan ni negara nami, presiden, wakil presiden, pakon haganup kabinetnya, aparat negara kan, pakon pimpinan daerah provinsi das hubani kabupaten kota Tuhan. Tarima kasih Tuhan untuk upaya-upaya na domma ibahen. Tongtong hanami martonggo ase idukung hanami sidea Bapa. Apalagi sonari domma ibentuk tim na baru untuk pencegahan pemberhentian penyebaran virus corona on di beberapa kota besar. Pake Ham sidea haganupan Tuhan. Parmaloi Ham sidea, ase tongtong sidea marondos mangindo pangurupion humbani Tuhan Naibata. Halani ibotoh hanami Bapa, pandemik on seng lang pitah di Indonesia tapi bani seluruh dunia. On sada tanda ase hanami haganupan jolma on Tuhan, ase mulak ma hubani Tuhan Naibata. Mangajamkon Tuhan Naibata. Ulang be marnaibata na legan tek aha pe i, tek termasuk ma teknologi in Tuhan, jadi malupakon Ham. Termasuk budaya na malupakon Ham Tuhan. Tuhan tolong Ham ya Tuhan. Ase haganupan boi tondok hubani Tuhan Naibata na manggoluh ibagas Jesus Kristus Tuhan. Tarima kasih Tuhan. Itonggohon hanami na dohor ma iadongkon Sinode Bolon bani bulan November on Tuhan. Sebagai tanda pertanggungjawaban ni pimpinan pusat nami termasuk pemilihan pimpinan pusat nami na baru Tuhan. On pe idukung janah itonggohon hanami ibani tonggo nami be Tuhan. Ase goran ni Tuhan ma iajamkon. Kuasa ni Tuhan ma marhorja Bapa. Lang kuasa-kuasa na lain. Matik ise pe na gabe pimpinan holi Tuhan. Ase tongtong marondos ia hubani Tuhan. Termasuk ma hagoluhni, cara-cara pemilihan. Halani idingat hanami marhite hata ni Tuhan, 1 Timotius 6 ayat 10. Akar dari segala kejahatan adalah cinta uang. Daoh ma in Bapa, na gabe na lang iharosuhkon Ham. Ase pitah goran ni Tuhan, cara ni Tuhan, Tonduy ni Tuhan ma marhorja. Tarima kasih, iondoskon hanami kegiatan-kegiatan na adong i Resort Polonia on termasuk i jemaat-jemaat. Ai ma i GKPS Padang Bulan on. Na sihol iadongkon pembinaan warga jemaat marhite via Zoom, na iadongkon Bapa Pandita Zakarianson Tuhan. Ase ibohali Tuhan ma pambotoh hubani Bapa Pandita nami. Ibere Tuhan ma ringgas ni uhur hubani haganup majelis pakon jemaat ni Tuhan. Ase boi mandihuti haganupan. Dibekali, gabe ditingkatkon haporsayaon ni sidea, pambotoh ni sidea pasal hata ni Tuhan. Lobih humbani in, ase boi ilaksanahon bani goluh ni sidea. Kuria ni Tuhan i jemaat on pe Tuhan, ase torus boi manggoluh sesuai hubani harosuh ni Tuhan Naibata. Iondoskon hanami jemaat ni Tuhan na adong i Tanjung Rejo bani piga-piga ari na salpu adong tolu keluarga na marujung goluh keluarga ni be. Itonggohon hanami inang keluarga Victor Saragi halani domma marujung goluh inang simatuani. Itonggohon hanami keluarga Ruslan Girsang halani marujung goluh inang simatuani. Itonggohon hanami keluarga Edi Pranto Tarigan halani marujung goluh orang tuani. Tuhan, Ham ma na mambere apoh-apoh na tarsulur, na mambere penghiburan hubani keluarga on. Ase sidea pe Bapa, tongtong boi ibere kekuatan na baru mandompakkon dukacita na ialami sidea. Itonggohon hanami Hang Tuah pun iadongkon do rencana kegiatan ai ma angkat sidi bani tanggal 4 Oktober on, Tuhan. Tuhan, tolong Ham ase boi mardalan bani ibadah khusus na iadongkon hanami na sadokah on, ibadah live streaming, rekaman do ibaen hanami Bapa. Tarima kasih boi mardalan in haganupan. Janah jemaat ni Hang Tuah pe boi manikmati ibadah-ibadah in. I Sola Gratia sihol iadongkon pandidion bani tolu keluarga bani ari na roh on, Tuhan. Ase Tuhan, perlengkapi Ham keluarga-keluarga na sihol mambere, menyerahkan niombahni hubani Tuhan marhitei pandidion, Tuhan. Ase dear haganupan mardalan, Bapa. Bapa, tongkin nai sihol itangar hanami ma hata ni Tuhan. Ase Tuhan Naibata ma pargogohi, Tuhan Naibata mambere hikmat na humbani Tuhan. Ase bani pandita nami na holi padaskon hata ni Tuhan, hanami haganupan dapot pangarusion na baru, dapot semangat na baru, dapot singat-singat na baru bennami ase tongtong hanami boi manggoluh ibagas harosuh ni Tuhan Naibata. Tarima kasih Tuhan, tarima kasih. Salinari tonggohon hanami hasoman nami pengurus resort. Dan domma marloja-loja mempersiapkan acara on, Tuhan, tolong Ham sidea, hasadaon ni sidea, semangat ni sidea, bani masa Covid on, Tuhan, bani masa na imulai sidea pelayanan sidea tim na pengurus resort na baru on, Tuhan, tolong Ham sidea, ase betul-betul lambin ihagoluhkon pelayanan na adong na domma iondoskon sidea, iondoskon Tuhan hubani sidea. Tarima kasih Tuhan, salinari full timer nami na adong i Resort Polonia on. Bapa Pendeta Jemi, Inang Pendeta Flora, Inang Penginjil Narsinta. Tuhan, tarima kasih bani pelayanan ni haganup full timer nami na melayani i Resort Polonia, Tuhan. Tolong Ham sidea, ipargogohi Tuhan Naibata. Dalam masa pandemi on, Tuhan, memang terbatas do pelayanan sidea. Tapi sidea boi lambin manonggohon kuria in haganupan. Sidea boi lambin mambere semangat marhitei handphone. Halani anggo perjumpaan terbatas do, Tuhan. Tetapi pake Ham do sarana in, gabe pasingatkon kuria ni Tuhan haganupan. Tarima kasih Tuhan, tarima kasih. Ondos ma haganup pangindoan nami, ondos ma haganup goluh nami hubani Tuhan dan termasuk pelayanan nami. Ibagas Jesus Kristus Tuhan, hanami martonggo. Amen. Sada do hita haganupan, age pe marragam-ragam pagori, halani ai na sombuh bayak, dos do i lobei-lobei ni Tuhan, anjaha seng dong ilioi, tapi isarihon do tongtong. Mandoding ma hita Haleluya nomor 446, ayat 1 das hubani ayat 2. Sisada angkula do hita ganupan, tetapi Sada angkula do hita, rap marpangarapan, rap sada horja, anjaha lang adong na marsidalian. Dodingkon hita ayat 2. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, martonggo ma hita mangindo pangurupion ni Tuhanta laho manjalo hataNi. Bapa nami bagas Tuhan Jesus Kristus, puji-pujian tarima kasih ma somba nami hu Bamu Tuhan, na mambere hanami marmalas ni uhur i tongah-tongah ni kuriaMu, mangolopkon jubileum 117 tahun Ambilan Na Madear, hubani tanoh Simalungun, hubani halak Simalungun, hubani ganup pagori ni kuriaMu GKPS on, das hubani sadari on. Tarima kasih ma Tuhan. Sonari hanami resort on sihol manjalo hataMu Tuhan, maido ma uhurMu bannami ganupan, bani na hadir i ruangan ni gereja on, bani na marianan i rumahni be atap ija pe sidea marianan Tuhan. TonduyMu ma mangajari hanami laho manjalo hataMu on. Tarima kasih ma Bamu Bapa, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, hata ni Naibata, ambilan banta bani minggu sadari on, tanggal 27 September tahun 2020, dalam rangka jubileum 117 tahun Ambilan Na Madear i tongah-tongah ni kurianta, ibuat humbani 2 Samuel 9 ayat 1 das hubani ayat 8. 2 Samuel 9 ayat 1 das hubani ayat 8. Hubasahon ma hubanta. Si Daud pakon si Mefiboset. Nini si Daud ma manungkun: Adong ope nani tading-tadingan ni Raja Saul, ase hupatuduhkon bani idop ni uhur halani si Jonatan? Jadi adong ma sada juak-juak i rumah ni si Saul hinan, na margoran si Siba, gabe tardilo ma ia hu lobei ni si Daud. Dob ai nini raja ai ma hubani: Atene, ho do na margoran si Siba? Nini ma mambalosi: Ahu ma da jabolonmu. Nini raja ai ma: Atene, adong ope tading-tadingan ni si Saul, ase hubahen bani idop ni uhur na humbani Naibata? Nini si Siba ma mambalosi raja ai: Adong ope sada anak ni si Jonatan, repat do naheni duasi. Dob ai nini raja ai ma hubani: Ija do ia? Nini si Siba ma mambalosi raja ai: Tonggor ma, i Lodear do ia, tondok bani si Makir, anak ni si Ammiel. Dob ai isuruh Raja Daud ma suruhanni laho mangalopi hun rumah ni si Makir, anak ni si Ammiel na hun Lodebar. Jadi dob das si Mefiboset, anak ni si Jonatan, anak ni si Saul, hubani si Daud, manrogop ma ia manombahsi. Tapi nini si Daud ma: Mefiboset. Nini ma mambalosi: Ijon do ahu jabolonmu. Nini si Daud ma hubani: Ulang ma ho mabiar, ai sihol bahenonku do bam idop ni uhur, halani si Jonatan bapamu ondi, anjaha sihol paulakonku do bam ganup tanoh ni si Saul ompungmu ondi, anjaha rapkon ahu ma ho tongtong mangan. Jadi marsombah ma ia. Lanjar nini ma: Ise ma ahu jabolonmu on, ase pala ase pala ma dompakkononmu baliang na mate songon ahu on? Dob ai dilo raja ai ma si Siba, juak-juak ni si Saul, anjaha nini ma hubani: Sagala na bani si Saul pakon na bani rumahni hinan, domma hubere bani anak ni tuanmu. Ai ma dasni. Selamat hari Minggu ma banta ganupan. Hita na hadir i ruangan gereja on, hita na i rumahta be, atap na ija pe hita sonari posisinta sanggah mandihuti ibadah on, salinari selamat hari Minggu ma banta ganupan. Horas ma banta ganupan. Selamat jubileum 117 tahun ma banta ganupan. Heja ma hita mareta-eta. Ai ma, tarima kasih ma. Selamat jubileum bani nasiam song leader na pemusik on. Music ministry, pelayanan musik i tonga-tonga ni kuriata. Sonai ge hita on ganupan na hadir ijon. Nasiam hasoman saporsayaon. Dua kalimat bani ambilanta on na ihadap mukahon hita. Na parlobei, kalimat na parlobei ai ma pangakuan ni si Mefiboset, pahompu ni Raja Saul, anak ni Jonatan, bani ayat 22 ai nini sonon. Jadi marsombah ma ia lanjar nini ma, kalimat na terakhir on ma: Ise ma ahu jabolonmu on, ase pala dompakkononmu baliang na mate songon ahu on? Ase dompakkononmu baliang na mate songon ahu on? Mangaku do Mefiboset. Nga boi bayangkonni, sabotulni seaton na mando ia. Menurut hukum na adong bani jaman ai, marhak do raja mambunuh ganupan tading-tadingan ni lawanni. Bahkan sampai ke dalam kandungan boleh dihabisi tanpa persoalan. Makanya Mefiboset bilang sama Daud, "Ise ma ahu jabolonmu on, ase dompakkononmu ahu baliang na mate on?" Pengakuan yang tulus, "Tidak ada apa-apanya aku di hadapanmu." Pengakuan yang benar, hakmu ada karena kejahatan ompungku sama kau. Berhak juga kau sebenarnya, walaupun bapakku baik sama kau. Tapi sebenarnya, kalau kau mau menghabisi semua keturunannya, kau berhak untuk itu. Ganupan artani pe boi do isita. On ma kalimat na parlobei. Kita hadap mukakan di dalam teks ini dengan kalimat yang kedua. Kalimat yang kedua ialah nini si Daud. Sejak awal dia memikirkan, adakah adong do anak ni si Saul, adong do pahompu ni si Saul, adong do tading-tadingan ni si Saul. Sejak awal dia memikirkan itu, sejak awal dia membayang-bayangkon ai haganupan ibagas harajaonni. Sanggah hundul ia bani takhta ni harajaonni, ada satu kalimat yang dia bilang dalam hatinya, dan ada satu kalimat yang diucapkannya. Nini sonon. Ase boi holi bandingkononta bani pardalanan ni goluhta on. Tene. Lang ai do? Nini si Daud ma manungkun, dia bertanya kepada banyak orang. Adong ope nani tading-tadingan ni Raja Saul? Kalimat yang berikutlah yang mau saya bilang. Ase hupatuduhkon bani idop ni uhur. Sekali lagi. ase hupatuduhkon bani idop ni uhur. Bahkan kalimat ini tiga kali disebutkan, Bapa Inang. Tiga kali. Ayat 1, ayat 3. Bani ayat 3. Ase hubahen bani idop ni uhur na humbani Naibata. Ase hubahen hubani idop ni uhur ni Naibata. Ayat 3. Kemudian yang ketiga kalinya, ayat 7. Dob konsi pajumpa ia pakon Mepiboset, nini, ulang ho mabiar, ai sihol bahenonku do bam idop ni uhur. Mari kita hadap mukakan kedua kalimat ini, Bapa Inang. Ada orang yang mengaku bahwa dia tidak ada apa-apanya, dianggap sebagai baliang na matei ma dirini. Tapi adong sada raja, Raja Daud, maruhur, marpikir, merencanakan untuk berbuat sesuatu, pataridahkon idop ni uhur. Mungkin ra do Makassar tupa ngahapta, anggo ihatahon. Sebetulna halak Simalungun tanpa Injil, tanpa firman Tuhan, sebelum datangnya Injil tahun 1103, yakin do au anggo mungkin Makassar tupa ngahapta anggo ihatahon, songon pangkatahon ni Mepiboset hubani Daud. Ise ma hanami halak Simalungun on, Tuhan? Ai idoskon baliang na matei na mando hanami tanpa firman-Mu. Hape Tuhan mangkatahon hubanta, Au sihol patuduhkon idop ni uhurhu do bani bangsa Simalungun. Ahu sihol pataridahkon idop ni uhurhu do, maningon huidopi do bangsangku, bangsa Simalungun. Hurancang keselamatan ni halak Simalungun melalui idop ni uhurhu. Hurancang, hupersiapkon keselamatan marhiteihon ni Ambilan Na Madear in hubani halak Simalungun. Hupatuduhkon idop ni uhurhu, age pe namin songon baliang na matei na mando sidea halani dosani, halani hahuranganni, tanpa Injil, hurancang itu nini Naibata. Hita ganupan na hinaholongan ni Tuhanta. Coba mambayangkon hita, anggo manggoluh, anggo lambin taridah, anggo lambin tangkas bani goluhta on, baik secara pribadi, baik sebagai komunitas gereja, baik sebagai komunitas masyarakat, baik sebagai bangsa, anggo lambin manggoluh, hupake hata lambin manggoluh, sebab yakin do au, yakin do au domma manggoluh. Anggo lambin manggoluh ibagas dirinta songon hata ni si Daud, maningon patuduhkononku do idop ni uhurhu bani hasomanku. Maningon patuduhkononku do idop ni uhur ni Naibata hubani hasomanku. Aku akan menabur kasih karunia kepada setiap orang. Aku akan menabur kasih karunia kepada orang-orang di sekitarku. Aku akan menabur kasih karunia kepada orang yang dekat dengan aku. Aku akan menabur kasih karunia, husaburhon ma, hupataridahkon ma idop ni uhur ni Naibata hubani ganup halak. Coba kita bayangkan itu, inang. Hita ganupan na manangar ambilan on age rumahta be, tapi ija pe hita marianan sonari. Coba bayangkan sekarang, kalau setiap warga GKPS mau berkata-kata, mau merancang, mau berkata-kata dan mau mewujudnyatakan kasih karunia Tuhan dalam hidupnya untuk orang lain. Sebagai makna jubileum 117 tahun Ambilan Na Madear i tongah-tongahta. Pareksa hita melalui ambilan on, bagian na paduahon, mari kita periksa bagaimana Daud mau melakukan itu. Nasiam bapa pakon inang. Mungkin on lang budayanta, budaya Simalungun. Tapi saya yakin sudah banyak kita melakukannya, walaupun mungkin belum kencang. Saya yakin sudah ada yang melakukannya. Dan firman ini hari ini mau mendorong setiap orang, hita ganupan secara pribadi lepas pribadi, seperti Daud. Daud tidak menunggu-nunggu Mefiboset datang. Salinari, lang ipaima-ima si Daud, roh ma namin si Mefiboset ai, patuduhkon na tunduk ia hubangku, roh ma namin ia halani ompungni do na marsalah hubangku, roh ma namin ia halani si Saul do na kurang ajar, mangayak-ayak au, bahkan manrosuh ia ase mate au, sampe lari au hu gunung-gunung, marbuni-buni au i gua, atap huja pe au das, ikejar-kejar terus, roh ma namin anggo adong dope anakni, atap pahompuni manjumpahkon au. Bukan begitu dia, Bapak Pranger. Dia tanya orang di sekitarnya. Dia tanya orang di sekitarnya. Dong dope tading-tadingan ni Saul? Dia tanya. Itu artinya dia mencari. Nga ipindahi ham na masogam uhurmu untuk katakan, "Aku ampuni kau"? Atau tunggu-tunggu? Atau mungkin tidak peduli? Saya mau tanya, Bapak Pranger. Domma ipindahi ham halak na masogam uhurmu mangidasi, na mambaen na masambar hubamu? Ulang be hatahon masogam uhurmu, halak na mambaen masambar hubamu. Daud berhak dia membunuh sampai ke akar-akarnya. Tapi dia mau mencari anak-anak Saul, cucu-cucu Saul, siapapun itu. Itu luar biasanya dia. Merancang kasih karunia, merancang idop ni uhur na laho patuduhkononni, laho pataridahkononni idop ni uhur ai. Ipindahi do, ija do, ise do na mambotoh, ija keturunan ni Saul, atap dong pe. Ipatugah hubani. Adong do juak-juak ni si Saul, na margoran si Siba. Dilo hujon, ase husungkun, ase hupapangkei, supaya aku yakin bahwa masih ada. Ase hupataridahkon idop ni uhur ni Naibata hubani. Ho do si Siba, ai do rajanami. Dong pe botoh ho ija tading-tadingan ni si Saul? Dong, anak ni si Jonatan, pahompuni do. I huta na songon on, i huta na songon on. Ija do ingananni? I huta na songon on, i huta na songon on. Ase hupatuduhkon. Pada ayat 3 itu, yang luar biasa disebut oleh Daud ialah, ase hupatuduhkon idop ni uhur ni Naibata hubani. Sekali lagi, Bapa Inang, ase hupatuduhkon idop ni uhur ni Naibata hubani. Dob ko sipatugah i huta Lodear si Mefiboset, idilo ma Mefiboset. Janah ihatahon dob ko sipajumpa sidea i istana ai, ihatahon ma bani Mefiboset, nini bani ayat 7 ai. Nini si Daud ma hubani, ulang ma ho mabiar, Ai sihol bahenonku do bam idop ni uhur. Nasiam hasoman. Coba mambayangkon hita. Pemikiran na dong ibagas uhur ni Daud ai sejak awal, rancangan na dong ibagas uhur ni ai sejak awal, carani laho mangindahi na patut sibunuhonni ai hape ipagoluh. Ronsi akhirni ihatahonni, ulang mabiar ho, idop ni uhur do laho patuduhkononku bam. Aku akan menabur kasih karunia kepadamu. Aku akan menabur kasih karunia yang penuh. Tidak tanggung-tanggung. Dibuktikannya itu. Bukti yang pertama, ihatahonni hata na madear ai hubani. Sahali nari, bukti yang pertama, ihatahonni hata na madear ai hubani. Bukti na paduahon, idilo ia hu rumahni hu istana. Bukti na patoluhon, ipaulak ganupan tading-tadingan ni si Saul hubani. Tanah, ladang, dan semua. Padahal anggo zaman Perjanjian Lama, anggo markuasa ma sada raja, semua boleh diambil. Tidak ada persoalan. Tapi dia kembalikan itu. Bukti yang keempat, rup ma hita mangan. Sadihari hita mangan, rup ma hita mangan. Kita duduk satu meja. We sit at the same table. Opat. Mari kita tes diri kita, Bapa Inang. Anggo idingat ham halak na mambaen masogam, na masogami uhurmu, tor aha do ibagas? Mari kita ingat dulu. Mari kita imagine, mari kita bayangkan itu ya. Saya bilang tadi bahwa firman ini hari ini, hata ni Naibata sadari on, lambin mendorong hita. Sekali lagi, tidak saya bilang ase dear hita seolah-olah lang dear sadokah ni on. Lambin mendorong hita bertindak seperti Saul, seperti Daud hubani Mepiboset, sebagai tanda idop ni uhur ni Naibata. Hita manjalo Injil das hubani sadari on, 117 tahun ma Ambilan Na Madear in. Santabi anggo husungkun, ham generasi papigahon ma i tongah ni keluargamu sebagai orang Kristen? Humbani ompung bapa ham? Generasi ketiga dear, berarti ompung bapa ham. Oke. Bapa Poranger, hang tua generasi papigahon ma ham? Tolu, oke. Au generasi paopathon. Bapa ni ompungku domma Kristen. Dob husai ompungku, bapakku, hu bakku. Nah, katakanlah kita ini semua sudah rata-rata generasi ketiga. Kan begitu. Katakanlah bahwa kita ini rata-rata sudah menjadi generasi ketiga, sudah generasi ketiga sebagai orang Kristen, orang yang menerima Kristus dalam hidup kita. Boi do roh dear ni hita, Inang. Boi do pindahanmu. Ham mangindahi halak siidopanmu. Siapa yang mau sekarang pada hari ini, untuk hari-hari yang mendatang, mau mencari orang untuk pataridahkon idop ni uhur ni Naibata hubani na laho sipindahanni ai? Terserah siapa mereka. Bani musim pandemi on pe, tontu marupaya do homa kuria, marupaya do hita ganupan, ase tongon-tongon idop ni uhur ni Naibata ai mengalir melalui gereja, mengalir melalui orang-orang yang percaya kepada dunia ini. Ulang sompat namin, age pe lang tarkahua sipata, ulang sompat namin. Ai dia nongkan sintua gani. Ulang, laku di dabe. Ulang sompat namin, Kita sebagai orang Kristen menjadi penyebar kematian di dalam hidup ini. Daud, dia menyebar kasih karunia, bukan menyebar kematian kepada Mefiboset. Dan Mefiboset mengalami kasih karunia itu karena itu diberikan kepadanya. Sonai ma homa hita, age ibagas goluhta, ibagas panorang on, bani jubileum 117 tahun Ambilan Na Madear on. Ase istilahni, mareta-eta ma hita, heja ma hita, mareta-eta ma hita menaburkan kasih karunia Tuhan di dalam hidup ini. Anggo idingat hita be, anggo idingat hita be, Bib, idingat ham dope, Bib, sanggah sikola minggu ham iajarhon guru sikola minggu arti ni titah paonomhon? Bibel Pronar Sinta. Aha do arti ni titah paonomhon? Titah paonomhon, ulang ho mamunuh. Sonon do artini ai nini. Idingat ham do artini ai? Yakin do au. Yakin do au. Artini, maningon haholonganmu do Tuhan Naibatamu, dan seterusnya. Kalimat yang terakhir di situ ialah, maningon maruhur pagoluhkon do hita bani na adong i dunia on. Itulah kasih karunia. Tuhan maruhur pagoluhkon hubani halak Simalungun melalui Injil. Orang Simalungun yang menerima Kristus, yang rata-rata kita sekarang ini adalah generasi ketiga dan generasi keempat, mungkin sudah ada generasi kelima, halani au nga adong pahompungku, lang ai do. Maningon maruhur pagoluhkon. Ase hita ganupan na hinaholongan ni Tuhanta. Biarlah Tuhan memberkati kita dan memberikan kekuatan kepada setiap orang yang menerima Injil ini hari ini. Heja ma hita, mareta-eta ma hita, menaburkan kasih karunia itu kepada dunia ini. Carilah orang, kalau firman ini mau mengatakan kepada kita, carilah orang yang kepadanya kita akan menaburkan kasih karunia itu. Pindahi ham ma ise halakni na sihol uhurmu hubani idop ni uhur ai padasonmu. Jangan tunggu-tunggu. Jangan tunggu-tunggu. Budaya ni halak Simalungun, lape tontu halak roh. Tapi anggo ipindahi ia, ra do parjumpahan ai dear. Gari laho mangan lima hali arahkonon, tene. Hah? Ididah do lengkap iji sipanganon, lape tontu. Sekali lagi, jangan tunggu-tunggu. Carilah orangnya. Hanami pandita on pe maningon sonai do. Anggo lang sonai hona hata ma ibaen porhanger, lang nai do. Gereja GKPS dalam rangka menyatakan imannya pada zaman milenial ini, pada zaman COVID-19 ini, pada zaman kesulitan ini, pada zaman kita mengalami goncangan ini, gereja, kita sebagai komunitas orang percaya, sebagai anak-anak Tuhan di dalam perjalanan hidup kita, disuruh oleh Tuhan seperti Daud, cari orangnya kepada siapa Anda akan menaburkan kasih karunia itu. Itulah tekad kita. Saya tahu itu tidak gampang. Saya tahu itu tidak mudah. Secara teori memang mudah mengatakannya. Tapi tidak semudah membalik telapak tangan. Karena apa? Karena banyak yang menghambat itu dari dalam diri kita. Budaya Simalungun yang sudah banyak berubah, saya tahu sudah banyak berubah, sudah ada peningkatannya, tapi masih ada yang menyebutkan ini pada zaman modern ini. Budaya Simalungun sintua nami, nini sonon. Saya tahu sudah banyak berubah, tapi tolong itu jangan kita pegang lagi. Nini halak Simalungun songon on. Ugah domma malum, tapi sining adong dope. Iarusi ham do ai, porangan nami. Itu budaya Simalungun lama. Karena itu masih ada orang mendendam pada zaman milenial ini. Ugah domma malum, lukanya sudah sembuh. Tapi adong dope siningni. Dulu kan dia tikam aku. Untung aku tidak mati. Tikaman itu sudah sembuh. Tapi lukanya masih nampak. Itulah budaya Simalungun. Zaman sebelum berkuasa Injil. Tentu kita tidak mau hidup yang seperti itu berlangsung sampai hari ini. Sehingga kita akan mencari orang kepada hubani ise hita laho menaburkan kasih karunia itu. On ma barita malas ni uhur banta. Naibata merancang, Naibata bertindak melalui misionar, melalui pekabar-pekabar Injil na parlobei, melalui terserah atap sintua, atap pandita, atap evangelis, atap warga jemaat bani abad, bani panorang-panorang na parlobei ai mangambilankon Ambilan Namadear, lang soal banta ise ai. Tapi Naibata merancang dan menyuruh mereka mencari kita laho manaburhon kasih karunia ai. Nasiam hasoman saporsayaon, bagian terakhir ni ambilanta on. Menabur kehidupankah kita atau menabur kematian? Kalau kebencian yang merasuk hati Daud, dia akan menabur kematian. Kalau kebencian yang menguasai Daud pada zamannya itu, dia akan menabur kesusahan, kebencian, dan kematian kepada orang-orang yang dicarinya, secara khusus keturunan Saul. Tapi dia punya komitmen. Sekali lagi, dia punya komitmen. Anggo hata Simalungun ni ai, Bapak Poranger, komitmen paling dekat hanya dengan marbulawan ma ia pasautkon ai. Bahasa sekarang komitmen nini. Daud berkomitmen, Daud marbulawan. Bayangkon nasiam anggo marbulawan i Simalungun. Anggo lang ihorjahon, bana sandiri ma mate, ai do arti ni bulawan. Daud marbulawan, punya komitmen di dalam hatinya dan mewujudnyatakan, pataridahkon idop ni uhur ni Naibata ibagas goluhni. Iundangni Mefiboset hu rumahni, sampai akhirnya semua harta dikembalikan dan dia diundang setiap hari makan bersama-sama dia. Tuhan juga melakukan itu kepada kita, yaitu Tuhan mau berpesta bersama-sama dengan kita di dalam kerajaan-Nya. Ibagas harajaonni, rap sameja hita mangan, minum, marpesta, marmalas ni uhur. Halani Ambilan Namadear in, Tuhan ma mamasu-masu hita ganupan. Selamat jubileum ma hubanta ganupan. Sekali lagi saya pakai kalimat yang terakhir ini. Heja ma hita, mareta-eta ma hita, laho manabur, manabur idop ni uhur ibagas goluhta on hubani hasomanta. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, halani hataMu na jinalo nami bani panorang on. Irancang Ham ibagas uhurMu laho paluahkon hanami marhitei Ambilan Namadear in. Ipasaut Ham ai marhitei parambilan na parlobei roh hu Simalungun. Marhitei na mambaritahon Ambilan Namadear in na roh hu tanoh Simalungun. Das hubani sadari on, dihut hanami mangauhon ai, mangkagoluhkon ai. Tarima kasih ma Tuhan. Tarima kasih ma halani dihut hanami bahenonMu marpesta bani harajaonMu. Gabe sameja hanami rap mangan pakon Ham pakon ganup juak-juakMu halak na porsaya in. Tarpuji ma goranMu Tuhan. Halani ai, bere Ham ma hubannami gogoh pakon pangakuan, komitmen pakon bulawan hubannami masing-masing. Ase ija hanami mareta-eta, Tuhan, ibagas goluhnami on, laho manaburhon idop ni uhurMu hubani hasomannami, hubani halak na mambahen na marsambor hubannami, hubani halak na i sekitarnami, hubani keluarganami, hubani diha-dihanami, hubani hasoman sakurianami, hubani haganup warga GKPS. Ija mareta-eta hanami pasaudkon, manaburhon idop ni uhurMu, Tuhan. Ase hagoluhan ai jambarnami ibagas goluhnami on. Hagoluhan ai jambar ni hasomannami, gabe ganup hanami parsimada bani idop ni uhurMu. Tarima kasih ma Bapa, pasu-pasu Ham ma kuriaMu na manjalo hataMu on sadari on. Dakdanak na magonang, garama anak boru, na maposo na matua, parinangon paramangon, haganupan hanami na manjalo hataMu on ibagas sadari on. Tarpuji ma goranMu Bapa, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, pasirsir hita ma dirinta laho mangondoskon galanganta. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere. Ulang ma halupaon nasiam ai, ai galangan na sonai ai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Rap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, harohan ni haganup, humbamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami, ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkonnami on gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in, marhitei na pasautkon harosuhmu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do pasangaponku sadokah bai goluhkon. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu. Sai roh ma harajaonmu. Sai saud ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam. Ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai ibotohon nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma boini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Selamat olob-olob ma banta ganupan. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Bapa, inang, naposo, sonai homa niombah nami sekolah Minggu. Tarpuji ma hatahon hita hubani Tuhan, halani domma mardalan ibadah olob-olob GKPS Resort Polonia, mangkamalaskon 117 taon ma Ambilan Na Madear i tanoh Simalungun. Sonari isapa hanami ma parlobei kuria-kuria. Syalom hubani jemaat GKPS Hang Tuah. Syalom. Syalom hubani kuria GKPS Tanjung Rejo. Syalom. Syalom ma homa hubani nasiam kuria GKPS Sola Gratia. Syalom. Na terakhir, syalom homa ni ihatahon hanami hubani tuan rumah GKPS Padang Bulan. Syalom ma hubani nasiam. Na parlobei, tangar hita tingting hun kuria GKPS Tanjung Rejo. Domma marujung goluh inang simatua ni Bapa Victor Saragih bani ari Kamis, tanggal 17 September 2020 i Medan. Na paduahon, inang simatua ni Bapa Insinyur Ruslan Girsang bani ari Selasa, 22 September 2020 i Medan. Sonai homa domma marujung goluh bapa orang tua ni Bapa Edi Pranto Tarigan bani ari Sabtu, 26 September 2020 i Stabat. Tonggohon hita ma haganup tinading ni orang tua, ase boi podas sidea tarapoh. Ai ma tingting hun GKPS Tanjung Rejo. Sonari hun GKPS Sola Gratia. Bani Minggu 11 Oktober 2020, iadongkon do pandidion na pansing bani tolu niombah ni kuria i GKPS Sola Gratia. Sadalan hujai, iadongkon do parguruan sekaligus JR bani Minggu 4 Oktober 2020 i gereja GKPS Sola Gratia, parmasuk pukul 16 WIB atap pe jam 4 sore tene. Na mangihut hun GKPS Hang Tuah. Bani ari Minggu 4 Oktober 2020 iadongkon do ibadah khusus dalam rangka angkat sidi atap pe manaksihon haporsayaon, ipungkah pukul 10 WIB i GKPS Hang Tuah. Sadalan hujai homa iadongkon do ujian tulisan pakon ujian lisan, na iadongkon bani ari Jumat tanggal 2 Oktober 2020, ipungkah pukul 16 WIB atap pe jam 4 sore marianan i GKPS Hang Tuah. Adong 10 halak na sihol mandihuti ujian dalam rangka angkat sidi atap pe manaksihon haporsayaon on. Ai ma hun GKPS Hang Tuah, sonari hun Padang Bulan. Hubani hita bapa inang naposo, sonai homa ni sekolah minggu, pakon kuria na mandihuti ibadah live streaming on, totap do GKPS Padang Bulan mangadongkon kebaktian partonggoan secara live streaming bani ari Jumat on, suhut ai ma hun seksi bapa, sipartugas parambilan Bapa Pandita Haposan Silalahi, paragenda Bapa Hamonangan Siringo-ringo, singers Bapa Junawi pakon Bapa John Periadam Saragih, pemusik Bapa Panca Sipayung, tonggo pangapition Sintua Gani Sipayung. Na terakhir, hun GKPS Padang Bulan, bani ari Kamis on iadongkon hita do pembinaan dengan tema spiritualitas dan komitmen, na ibobanhon Bapa Pandita Jaharianson Saragih, PhD. Pembinaan on iadongkon hita melalui aplikasi Zoom, boi homa ni dihuti hita melalui channel YouTube hun GKPS Padang Bulan. Ipungkah pukul 17.30, Ase riap ma hita haganup manonggohon, janah mandihuti pembinaan on tene. Ase boi mardalan ibagas na dear. Sonai ma tingting na boi padas hanami humbani opat kuria. Syalom ma sali nari ihatahon hanami. Syalom. Syalom ma banta haganupan. Salam olob-olob. Malas uhurta, boi do mardalan dear acara kebaktian mangolobkon pesta olob-olob 117 tahun na dob das Ambilan Na Madear hu tanoh Simalungun. Na ihormat nami Bapak Pendeta Munte, sonai homa full timer i Kuria EI Resort Polonia on, sonai homa hubani pimpinan majelis jemaat na opat jemaat, hubani ketua seksi Bapa Resort, nai homa ketua seksi wanita resort, ketua seksi pemuda resort, sonai homa ni ketua seksi sekolah minggu resort. Bani bapa inang na dob das i rumah ni bapa i gareja on, na dob mandihuti acara olob-olob resort. Malas uhur, halani boi do mardalan torsa nongkan ai, tarima kasih nami padas hanami hubani pimpinan pakon pengurus Resort Polonia na dob marloja-loja patorsahon marencanahon acara on. Sada usul nami untuk hu lobei ni ari on. Anggo mardalan do pesta olob-olobta saresort tiap tahun, mangusul hanami, ase untuk tahun depan ipungkah ma humbani sikahanan, ai ma Resort Hang Tuah. Ai ma pangindoan nami untuk hu lobei ni ari on. Parpudi, hanami mangkatahon terima kasih hubani Pendeta Munte, na dob padaskon ambilan, makin sehat ma ham Bapa Pendeta. Tene. Ya, sonai homa hubani na mangidangi, paragenda, siboan doding, sonai homa ni song leader, age pe parmusik. Parpudi salinari ihatahon hanami hubani tuan rumah, Jemaat GKPS Padang Bulan, na dob mambere waktu pakon tempat. Terima kasih bani loja nasiam, termasuk tim multimedia. Haganup na ihorjahonta on untuk pasangapkon Tuhan Naibata. Sonai ma humbani nami, terima kasih. Horas, salam sehat. Ase hubani nasiam hasoman nami pengurus resort, iontang hanami hu lobei, sonai age full timer ampa anggota sinode bolon perutusan resort. Riap hita i lobei tene. Marulak-ulak ihatahon hita tarima kasih hubani Tuhan, bani idop ni uhurni na dob mansarihon hita, jolma pardosa, boi hita totap marolob-olob. Tarima kasih hubani Pendeta Emeritus Edison Munte na dob padaskon Ambilan Na Madear songon Pandita Agustais na ijia, padaskon Ambilan Na Madear hu tanoh Simalungun. Hita ganupan kuria na hinarga ni Tuhan, secara khusus na adong i Resort Polonia on, nasiam bapa, inang, na maposo, niombah sikola minggu, na mandihuti ibadah malas ni uhur on hun rumahta marsada-sada. Pesta olob-olob menjadi sesuatu kekhasan bagi GKPS. Age ipardiatei hita, GKPS secara konsisten setiap tahunnya merayakan ucapan syukur atas pardas ni Ambilan Na Madear. Mamungkah humbani olob-olob keluarga, olob-olob jemaat, ronsi olob-olob resort. Maka tidak salah kalau kita katakan GKPS khasnya adalah olob-olob. Dan olob-olob itu adalah GKPS. Maka tidaklah lengkap bagi hati seluruh warga GKPS kalau setiap tahun tidak merayakan olob-olob, termasuk ibagas kondisi sonari on pandemi COVID-19, iupayaon hita do tetap merayakan olob-olob ai dengan versi yang berbeda. Songon ulang tahun ni sada-sada halak. Adong do pitah dengan ucapan syukur tumang, adong do dengan perayaan keluarga, adong do dengan perayaan mangontang hasomanni. Sonai ma GKPS menjalani olob-olobni setiap tahun. Tontu kuria na hinarga ni Tuhan. Olob-olob itu, pardas ni Ambilan Na Madear hu tanoh Simalungun, sampainya Injil keselamatan di tanah Simalungun, bukan hanya membawa berita sukacita, tapi juga membawa perubahan di dalam kehidupannya. Sehingga orang Simalungun bangkit, berkembang, bertumbuh, hingga sampai di Medan ini. Dan berdirilah Resort Polonia sebagai resort pertama di Medan, di ibu kota Sumatera Utara. Tontu hita haganupan, Injil ai do yang menggerakkan. Injil itulah yang membangun potensi yang ada pada orang Simalungun, termasuk pada warga GKPS Resort Polonia i kota Medan on. Harapanta Bapa Inang hita ganupan, Injil itu akan semakin memampukan kita untuk menjadi berkat bagi setiap orang. Songon visi ni GKPS, gabe gereja siboan pasu-pasu janah sari. Salinari ihatahon hanami, selamat olob-olob ma hubanta haganupan. Horas, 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 Tuhan mamasu-masu hita. Shalom. Shalom ma banta haganupan, Bapa Inang, sonai na i rumah. Ijon hanami pengurus GKPS Resort Polonia mengucapkan selamat berjubileum, selamat berolob-olob ma hita haganupan. Janah ijon hanami pengurus GKPS Resort Polonia mangkatahon tarima kasih hubani Bapak Dr. Edison, Pendeta Edison Munte, na mamboban firman Tuhan bani acara Pesta Olob-olob Resort Polonia sadari on. Sonai homa hubani nasiam, full timer GKPS Resort Polonia, sonai homa hubani jemaat GKPS Padang Bulan, na mambere tempat sonai do memberi, menyusun acara ini dengan sebaik-baiknya. Sonai homa hubani pemusik, ya, terlebih hubani pemuda. Semangat terus nasiam, untuk ke depan lebih bagus lagi kita. Sonai homa song leader, nasiam inang. Sonai homa multimedia. Kami mengucapkan banyak terima kasih bani nasiam, dukungan nasiam bani acara ta on. Sai andohar ma podas Covid on mago, untuk ke depan kita bisa lebih baik dalam pelayanan kita di Resort Polonia. Nai ma sahap nami banta haganupan. Shalom, horas!